مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حبيب الله، رسول الله، إمام المرسلين. حبيب الله، رسول الله، إمام المرسلين. سريت من حرم ليلا إلى حرم، كما سرى البدر في دجى من الظلم. سريت من حرم ليلا إلى حرم، كما سرى البدر في دجى من الظلم. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. Абу ХӀурайрата дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано дийцина аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Баккъала а оцу Делан лайшах цхьа лайш хир бу-кх, пайхамарш а бац уьш. Пайхамарш хьоьгуш хир бу церах, гӀазоташ хьоьгур ма бу церах. Цхьаммо тӀаккха элира боху: «Муьлш бу те уьш? Тхуна безар бара-кх уьш», – аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «И нах бу-кх уьш, Делан нур бахьана долуш вовшийн безаш хилла болу, гергарлонаш я тайпанаш шайна юкъахь доццушехь. Церан яххьаш нуьре хир ма ю, нуьре йолчу минбарш тӀехь уьш гӀовттур ма бу. Нах кхоьручу хенахь кхоьруш хир ма бац уьш, маьхьшар аренгахь гӀайгӀане долуш гӀайгӀане хир бац уьш». ТӀаккха Къуръан аят дийшира цо, Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо элира: «Дала боху: Ша дика ладугӀучо дика ойла йийла уьш. Баккъала а и Делан эвлаяаш, царна кхерам хир болуш ма бац, я уьш гӀайгӀане хир болуш ма бац», – аьлла.